C'était l'artiste le plus écouté au monde sur Spotify en 2025 et déjà en 2020, 2021 et 2022. Il a reçu le Grammy du meilleur album de l'année et est le tout premier hispanophone à obtenir ce prix. Pas étonnant donc que Bad Bunny ait été choisi pour chanter au Super Bowl 2026, événement le plus regardé à la télévision américaine. Son show de la mi-temps, prévu le 8 février, promet d'être historique et pas seulement pour sa performance artistique. Car au pays de Donald Trump et sa violente politique anti-immigration, Bad Bunny est devenu le symbole d'une autre Amérique multiculturelle et fière de l'être. We're not savage, we're not animals, we're not aliens, we are humans and we are Americans. Benito Antonio Martinez Ocasio de son vrai nom est une icône de Porto Rico et de la communauté latino-américaine. Déjà, malgré son succès, il n'a jamais renié la langue espagnole, fait rare dans le paysage musical actuel. À travers ses chansons, il fait aussi passer des messages politiques forts, célébrant les portoricains et rappelant l'abandon du territoire américain par le gouvernement. En 2017, lors du premier mandat de Trump, Bad Bunny avait pointé du doigt le désintérêt de la Maison-Blanche pour le sort de Porto Rico, frappé par l'ouragan Maria. After 1 year of the hurricane, there's still people without electricity in their homes. More than 3,000 people die and Trump is still in denial. But you know what? Estamos bien, como si invitaste siempre. No hay nada mal, estamos bien, está todo bien. Todos los míos están bien, estamos bien. No te preocupes, estamos bien. Dans ses chansons, l'artiste de 31 ans n'hésite pas à parler de colonialisme américain. Lo que pasó à Hawaï dénonce par exemple la gentrification et le surtourisme et s'inquiète que Porto Rico connaisse le même sort que Hawaï. Quieren quitarme el río y también la playa. Quieren el barrio mío y que abuelita se vaya. No, no sueltes la bandera ni olvides el Lolay. Que no quiero que hagan contigo lo que le pasó a Hawaii. Le clip de Nueva York est, lui, une célébration de la diaspora latino de New York et une attaque directe à la politique de Trump. I made a mistake. I want to apologize to the immigrants in America. I'm in the United States. I know America is the whole continent. I want to say that this country is nothing without the immigrants. This country is nothing without Mexicans, Dominicans, Puerto Ricans, Colombians, Venezuelans, Cubans, Hondurans. En interview, Bad Bunny multiplie les prises de position pour la communauté LGBT et la défense des immigrés, au point de refuser de jouer aux États-Unis lors de sa tournée en 2025, de peur que ses concerts ne deviennent le théâtre d'arrestations par l'ICE, la police de l'immigration. À la place, l'artiste a donné 31 concerts à Porto Rico, un geste qui lui a permis de contribuer à l'essor économique de son île natale, n'en déplaise au président américain et à la sphère MAGA. Bad Bunny est devenu une cible toute trouvée pour l'administration Trump. Les conservateurs ont vivement critiqué le choix du chanteur pour le Super Bowl sans cacher leur racisme. We have a cross-dresser who doesn't speak English doing the halftime show. In an ideal world, the celebrities would speak English, okay? And that's where it's a problem. Une polémique à laquelle Bad Bunny a répondu de la meilleure des manières. Más que un logro mío, es un logro de todos, demostrando que nuestra huella y nuestra aportación en este país nadie nunca la podrá sacar ni borrar. If you didn't understand what I just said, you have 4 months to learn. Donald Trump a en tout cas décidé de ne pas aller au Super Bowl cette année. Ses soutiens ont même organisé une contre-soirée avec d'autres artistes, des stars de la country qui, à L4 réunis, ont 5 fois moins d'auditeurs mensuels que Bad Bunny. Pendant ce temps, le plus influent des portoricains fera danser le monde. No te puedo borrar.